Guys, ngoluk lédung Mising experiment. Oh, yes. Kapé kaidung ai? Guys, one, two, three. Check this out. Papa bhai, how are you? कैसे है? अच्छा है ना? बहुत अच्छा है। Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So, appíngém kumríksudung, odokké ngo silo gídak jega kolopé nolum supak lubipoma. So, nolu video dém end of kati dulang. So, chalo, nolum jega lo píngge direct se. To guys, manjil lo finally pítakbo, odokké supak élé bíro bísin dung. Ngolu supak kai kolop gíyé, odokké ngo gítak Jonai. Jonai All Assam YouTuber Meetup sopé, odokké kangkan kangkané mímbíré dung, Jonai sok mímbíré nolum kangkinsuboy, odokké cycle rider, Jonai Roaster, appíngém kangkinsuboy, chalo. So guys, ngoluk lédung Mising experiment. Oh, yes. Kapé kaidung ai? Odokké meetup so gíla kam masuda. Masuda aru longko bai bijil dung. Aru ké lotta dina matu ager do kengki molkol poriyal dung bai yakan tani yakpo ya dung. Odokké silok longé so oko oko ayojon tan? Silok ene aru ngoluk supak ajjo ko mane kangkinsunam ager dorung gerobi. Odokké ngolukké special guest ngolukké kai Mister Raja Main gogluk. Odokké sim ngolukké night cultural program kai, mane artist ege, actor ege, appíng ngolu sim kangkanpé celebrate iye. So odokké kai ngok channel so biko ajek lul. Nokké channel amin okko né? Ngok channel lok amin Gokul Doley. Gokul Doley channel dém appíngé subscribe bilangka, ngok viewers. Héké ko kalu appíngé subscribe bilangka, like bilang, comment bilang. Oko oko ibanamé kinamé dakbo ibomo banamé. So thank you. Oke, ríksula aru. Okay, thank you dei guys. So guys, Tanvik ludu tani pop maril dung, kada. So hello guys, nolu sadwe la sadwe, appíngé kadupé, Jonai Roaster kai, kapé kaidung ai kai? Ai kidu ya ampa kanam sempu mona. Nolu kop gíla aipé mépodung, no kam masuda? Ngo tu, odok kítting motel lokké sopé méla gíta kai. Aipén mépodang né. Ngo mélungai, odok kítting gímai né, odok kítting expect ma kintu bahut manu. Thik kotha ni, iman mane pars to mane ngolu iyen na dunga to ei. Mane feeling diba mane pakki kintu mola mola ila ila gitu mane bahut manu mane support korise aru ngolu em support sing pena odok kítting motel lokké sopé gítak mane thank you. Odokké ngok channel tok biko ajek lute. Ede Ninja Technique dém lupa rak na, kel copyright claim lagi lo. Copyright. Gan pé. Lagi dako mati man na, lagi mango mati man na, kintu lokké monetize mara pada. Monetize. Sé channel sopé Anup Gam, sé channel sopé Anup Gam kiri de, bel ke subscribe Ninja Technique. Like button to pa. So guys, supak photo kar mutulon ge gídakkubo. Sé kato tani, sé odokké bro. Kato. Guys. To guys, supak ngoluk ajona room dilo gídak, Mister Rajamé yamríksukolo. So video dém end of katil dupolai. So, gídobo émdak baru. So ngolu yamríksukolo gídak, so chalo. Kato, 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 guys. Tani, tani, kato. YouTuber ajon. Hello guys, kato ha gede Mising agom kébang émta. Kato guys, gari kap jam kabon, alisang ngolukké gílen nam gari jam kan. Hello guys, Mister Raja. Hey guys, odokké ngolukko roaster ak dung. Sé, yakan ami. Kapé aidung ai guys? Aidung, yakal yakal. Yakal yakal. Aipé anu yamdém latam da. Kapé solidung? Solidung, ekdom danger hota hai. Odokké guys, kaimé tu appíngé kindak, kaiké real amin dém tu kinmang koin. DK Roaster Boy, DK Roaster Boy émnapé kindak, real aru amin dém lubikito. Ngokké Prithviraj Patir émta. Prithviraj Patir. Patir. Odokké kai okolokkan? Ngo Dhakuakhana. Dhakuakhana. So, hop gíla kapé masuda? Ekdom moja mépodung aipé. To, séddíko ngolu YouTuber sém lékopé kabekdung. To, ngolukké ditak ditak lo sémpé pati tela. To, sémpé appíngé ngolu YouTuber sém lékopé duji lékopé ngolu Mising YouTuber Association sém appíngé lékopé toriyar molai. Thank you. So guys, finally, Mister Raja gípídubo. আমাৰ মিচিং YouTuber. আমি চবৰে লগতে কথা পাতি আছো। তাৰ আগতে আমাৰ ককাইদেউজনে খুব ধুনীয়াকৈ কিবা এটা কৰিব, আমি চাওঁ ন। এক্সাইটেড নে? একদম। ঠিক আছে, আৰম্ভ কৰিব পাৰে। আৰু সকলোৱে ছাপোৰ্ট কৰিব, কাৰণ মেজিকত কোনো যাদু বা মন্ত্ৰ নাথাকে, জাষ্ট এটা খেল থাকে। এই খেলটো আপোনালোকে ধৰিবলৈ চেষ্টা নকৰিব, কিন্তু শিকিবলৈ চেষ্টা কৰিব বস্তুটো, খেলটো কেনেকৈ কৰিলে। আপোনালোকে মেজিকটো কেতিয়াও ধৰিবলৈ চেষ্টা নকৰিব, শিকিবলৈ আপোনালোকে চেষ্টা কৰিব। আৰু সকলোকে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, মেজিক কেতিয়াও আপোনালোকে নষ্ট নকৰিব, কাৰণ মেজিকটো এটা আমাৰ কালচাৰ হয়, অল ৱৰ্ল্ডত চলে। মেজিকটো কি, আমাৰ ইণ্ডিয়ান টেলেণ্টবোৰ আছে। এতিয়া ছাৰ, আগতে কৈ দিওঁ আকৌ, মোৰ কিবা হ'লে দায়ী আপুনি আকৌ। কেমেৰা অন আছে চব। আগতে কৈ দিছোঁ কিন্তু। আপুনি ছাৰ মেজিচিয়ানৰ ওপৰত ভৰসা, বিশ্বাস কৰক, আপোনাক মই কিবা এটা যদিও কৰোঁ, কিন্তু যদি ভালো কৰে, মই কৰিম। So hello guys, nolu appíngé ngok video do Papa Bhai mé kabék tídu:pé, odokké ngok lédé dung ako silo Papa Bhai. Silo okkom ipé émna dung dé Papa Bhai. Silo ako so bostang gagera. Indang kai system pé video bonai na so. Guys, guys, asap duto, asap duto. Ngolu supak entertainment purpose okai. So ami kai ngolu prank ikol gíyé, nolu video dém asap katíl dulang. So chalo public reaction kapola Papa Bhai bostang ké. One, two, three émdak loge loge nolum kamoiko. So video dém end ka. Guys, one, two, three, check this out. Papa Bhai, how are you? कैसे है? अच्छा है ना? बहुत अच्छा है। काटो। Guys, Papa Bhai ké channel dém séko séko kamadaji please kabilang. Link description में है, nolu appíng kabipaye. Papa Bhai. तो चलो, public reaction kapolai. Hello guys, ngoluk lédé dung kangki kangkin mímbíré kato élé. Élé ekjon ko, odokké élé sin dung, odokké élé baba Prabhu. Élé kato. Oh no! So odokké guys, nolu méla du:pé élé soné élé néngom mapé émla, kintu élé soné élé néngom ma, nolu appíngé kindak asin agom bí milbong au émla, élé asin agom bí sollu. So odokké sonam nam ajo kapa líkpola. So odokké guys, Rao Pegu oyé moldung, appíngé kindak Rao Pegu bí comedian oyé modak émna, so édémpila réngama ajoko talík polai Rao Pegu oyé. Good morning takamém jonaiso:ké, odokké ngo olo Míréng ukum lungamém, odokké hoise gate to, silo ngo gídakku. So, silo video check gobo, so log pam next video. So, আজিলৈ ইমানতে।